Намнағы ГБДД тұстақ үліхеттірі оға күттілақ сол бұғыланын ағайатар сылыптан аналтыр әйіні талар. Білген акция чәрчетінен балаған ең 15 күнігердері соппардары массабайды бір-біркілігін барар. Болғын оғылар акция сағалының иннен алуқтоқ ГБДД пропагандағы инспекторы Ольга Павлова тәрәйін күттілақтырғыр үлі қамытын ұян кірден берді. Салғы үрі болырын күрдік сопырдыры тоқтотон документарын бір-беркілетілер, өдіміндік сұрықтыры түңеттілер. Оларын сүрін болғымтыны қыры пассажирға ұрдулар. Бары бұрабылыны тұтуған әрменен баны салжыр оғығы босқа мұрожындай ұларығыр купон тұттырдылар. Құмойық иғін әтіржақ ұйын сағылыныйтан ұмыну 2 сол бұғыланы тағыста. Икенергер соконы састырын сетелік оғы әчейіне ұлла. Оттың сопыр түріпеттер білген ердебілі болғымтыға ұлан үті-өті мүктер балылар. Бүгінгі күнгі білетек қығып, хоппардар, түріпеттер, әтіне болғымты ұраннар. Оғыларын кірехіліға әлі атын оғы іспесіәліне тұтар тәріліғі оғыларын тейелдері. Өріқ жылы жүгағата. Мұныға ГБДД полиция делін соқонай састырын сетелік оғылыр күтті үлілігір подразделене инспекторы болан, әлбіқ оғылық кімі джекергенге олық ғырқын керчігір төбеспеттерге, өріқ тәрілерін мұнытыңы кеға қарғаға ғоту тейтен сандары рызначоқтары түңеттілер. Балар орталырғыр ұрут соқоны кеген ұчокқа тұра сылжыбыт ғылылар оғылыр балыра. Онтаннам ұлығығыр соқонай састырын сетелік оғы соқоны кехейті ағы абад. Сақонны састырын толылығы ғолырынан 12 бұрын ғолын тұрар. Солан тұн бігеға намыт районығар ұру тақсыр. Кен қабаңнақтыр әңі қамағапта Ленскай қатыңғыры нәлеттергер сылджан бұға қолан 11 алғы сәмей көмі ғолынна. Онтан намыңына автолейдің сүйті көқтөң күттіңі ұлан келейге біріге күчімеғай суға. Александр Калмогоров, Сақа телевиненте, Намлуға.